Гъозэ дэдэ хъуным пай исэнэхьат фэшъыпкъэу физикым шӏэныгъэ ин зэригъэгъотын фай. Фиксикхэм еджапӏи яӏ, университети. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэфти шъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэфти шъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэфти шъэф. Гущыӏэрэ нысхъап. Мары, джы шъо шъошӏэ ар зэрэшъушӏыжьыщтыр. Профессор! Профессор! Урокыр тыухыгъэ. Къысфэжъугъэгъу шъузэрэзгъэохъугъэмкӏэ. Хъун, Гений Евгеньевич, игъом къэтыухыгъ. ӏоф псынкӏэ щыӏ. Мары. Мама, конничева. Гущыӏэрэ нысхъапа? Ары, ау ар японыбзэкӏэ мэгущыӏэ, сэ адыгабзэкӏэ къэзгъэгущыӏэнэу къысэлъэӏугъэх. Едгъэшӏэщт. Изэхэлъыкӏэ кӏэ, къызгурыӏорэба? Зэхэтфыщт, профессор. Умыгумэкӏ, профессор. Опсэу, сиӏофшӏэгъу, ренэу сыхэощыжьы. Сыкӏонышъ, щай сешъон. Профессор, нысхъапэм ехьылӏагъэу къэбар къытфэӏуатэба? Неущ тиурок ар итемэщт. Джыдэдэм унэм шъукӏожь. Ау щытми сэ нысхъапэм фэгъэхьыгъэ зэкӏэ сэшӏэ. Ашъыу! Сэшӏэ адыгабзэкӏи гущыӏэу зэрэпшӏыщтри. Сыдэущтэу? Некӏо озгъэлъэгъущт. Нахьыпэм нысхъапым ыкӏоцӏ сырынэ щагъэбылъыщтыгъ. Нысхъапыр къызызэпырыбгъазэкӏэ сырынэр сэпацэм фэдэу кощыщтыгъэ. Ащ жьыр рыкӏощтыгъ ыкӏи ащ мэкъамэ нан ыӏорэм фэдэу къыӏощтыгъ. Щхэны. Джы нысхъапэм пае макъэхэр электроннэ чипым тыратхэ. Нысхъапэм ыкӏоцӏ плеер цӏыкӏу ит, кнопкэм утеӏункӏэшъ тхыгъэр къырагъаӏо. Ащ фэдэ нысхъапэм псынкӏэу къыӏощт мами, папи узыфаер зэкӏэ. Мары а чипэу нысхъапэм ымакъэ зытетхагъэр. Тхыгъэр джау сыдми ащ щызэблэпхъушъущт? Ары шъыу. Хъун, сэ сыкӏон. Оп. Хъеркӏэ. Нолик къэуцу. Сэ сэмэркъэу гъэшӏэгъон къэсыгупшысыгъ. Тыгъуасэ гущыӏэ шъостыгъагъэ гущыӏэрэ нысхъапэхэм афэгъэхьыгъэхэр къышъуфэсӏотэнэу. Ахэр зэфэшъхьафэу мэхъух. Зыхэр бгъэхъые зыхъукӏэ къэгущыӏэх, адрэхэм макъэхэр зэхашӏэ. Мыщ фэдэ нысхъапэм кнопкэу иӏэм утеӏункӏэщт. Хэт фаер? Шпуля! Сэри? Сыда? Сэ сфэлъэкӏыщт. Теӏункӏ! Нысхъапэм мамэ къыуиӏощт. И шъыпкъэ джырэкӏэ японыбзэкӏэ. Шпуля! Ой! Шпуля! Японыбзэкӏэ нанэ. Шпуля, сыд пай Y исурэт техыгъэ ӏэпэӏыгъылъэм щыбгъэбылъыра? Сыдым ар фишӏэра? Сыда, шӏу плъэгъугъа? Ащ псэ пыт! Ясэмэркъэухэ гъэшӏэгъоны. Ащ нахь сэмэркъэу дэгъу джыри къэсыгупшысыгъ. Сыд? Шпуля, умыгъ. Ащ псэ пытэп. Псэ пыт! Сэшӏэ сэ о къыбдэсэмэркъэугъэр. Ар Фаерэ Ноликрэ. Сэ сэшӏэ ахэм яфэшъуашэ зэрябгъэгъотыщтыр. Сыдэущтэу? Анахь фиксик ӏушэу тикласс исыр Y ары. Загъорэ къысшӏошӏы ащ зэкӏэри ышӏэу. Типрофессорэу Дидлс ащ лъэшэу лъытэныгъэ фешӏы. Y ренэу зыгорэм егупшысэ икӏасэп ащ тырагъэшэхъукӏы зыхъукӏэ. Ащ уахътэ иӏэп адрэ кӏалэмэ адэбзэджэнэу. Y ӏофыгъохэр акъылкӏэ зэшӏопхымэ нахь тэрэзэу елъытэ кӏуачӏэкӏэ нахьи. Ащ пае физкультурэр къин къыщэхъу. Ащ зэрэцӏыфышӏум пае сыдэӏэпыӏэнэу сыфай. Y зыгорэ ыӏитӏукӏэ ышӏынэу къыдэхъурэп, ау техникэм ащ нахь дэгъоу зыми хишӏыкӏырэп. Зыгорэ къутагъэмэ, Y хэмыукъоу илажьэ къегъэнафэ, зэрэпшӏыжьыщтри къыуиӏощт. Джыдэдэм нахь шхэн джыри тшӏыщт. Бзэджашӏэхэр, джы шъори шъукъэкӏуагъ ара? Джыдэдэм сэ шъозгъэлъэгъун. Пшъашъэхэм агу хэжъугъэкӏыщтмэ шъозгъэшӏэн. Аха, шъущынагъэба джы? Ары ащ ищыкӏагъэр. Енэгуягъо нысхъапэм псэ къыпыкӏагъэу къашӏошӏыгъэкӏэ. Ошӏа, Игрик, джы сыгу къео ащ псэ зэрэпымытымкӏэ. Шпуля, о уагъэрэзэн плъэкӏыщтэп. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.